Би шамда хэды гоё зугаасажа ерэхэдэ хуу ойлгожол байгшабши. Юун гэжэ? Хүбүүнэй, хүбүүтэймнай дүрбүүлээ, хүбүүтэй болоо гэнэ. Хүбүүмнай хүбүүтэй, татахай, яагаа иигэб, баяр гээшэб. Хүбүүмни хүбүүтэй болоо. Ой, минии хүбүүн хүбүүтэй болоо. Ши минии нёдордогоор тэрэ Алхана гашаанда ошожо, тэрэ Агын нютагта хэды ехээр мүргөөд ерээ юм гээшэб. Тиигээ даа, тиигээ, Алханамнай бурхантай, буянтай, үргэлтэй газар гээшэб даа. Тэрэ бурханай номой ёһоор гэгшэ 108 модо, эрхидэ байдаг 108 модо гурбан үдэр гороолжо даа. Үүдэн сүмэ соогуур гулдиржа, бүхы нүгэлөө арилһан хойноо бишни эхын умайда ошоо. Шиниингээ тэрэ хурьгаяа угжадаг амһарта сооһоо би сагаа үүргөөд. Тиигээд гараа харбайһан, шулуун абташаа ха юм байна. Шулуун гартан ерээ. Нэгэн бэшэ, табан шулуу асараа. Тиигээд даа. Үхи хайшанаамни ерэбэбди даа, шамдуусан. Оо, оролдоё, Маша. Оо, яашаа байна? Иимэ алтан ашатай болообди. Хүндэтэ айлшад, амар сайн. Манай Милана ерэһэндээ ехэ баяртай байнабди. Нэгэ ботого бэлэг байна. Һайхан хүбүүн болжо ябаг лэ даа, тиигээд лэ. Баһа нэгэ дуу бэлэг баряа һаа гэжэ һанаан байна. Нэгэ иимэ минии үнэндөө нэгэ дуратай дуун бии юм. Баруун шугы шуяатай баабайн хүбүүн баһал һалхин бологшо гү. Баабайн хүбүүн баяртай басаган дүүхээ ерэгшэ гү. Би залуушуулай зүгһөө амаршалаад, мүнгэн зүйл баринаб. Иигээд бэлэг барин, буряад арадай дуу.